yaptınız? 8 yıl önce hayatınıza nasıl mı girdim? Bu gizemi çözmek istiyorsan adresim belli. Kerimoğlu Malikanesi. Taner, Bu ne hız ya? Işınlanma icadı oldu da benim mi haberim yok? ne oldu? Niye çağırdın beni? Ne bu? Bugüne kadar yasa dışı hiçbir işe bulaşmadım ben Taner Bey. Ama direnseydim şirketlerim elimden kayıp gidecekti. Küçülmemek için saldırgan olmak zorunda kaldım. Ve olmayacak adamlardan yardım aldım. O olmayacak adamlar derken? Anlaşabilirsek isimlerini veririm size. Tamam, nasıl isterseniz. Oyuna getirdiler beni. Tam iş sonuca bağlarken. Taş koydular. Böyle olur. Siz ne kadar ileri gittiniz onu öğrenebilir miyim? Bu kadar ayrıntı gerçekten şart mı? Gerçekten yardım mı istiyorsanız? Evet. Bu eski bir film aslında. Henüz vizyona girmedi. Birileri beni ikna etti. Beni köşeye sıkıştıran bu adamları ortadan kaldırabileceğime inandırdılar. Sizden? Yaptınız. İşte şimdi beni bayağı şaşırttınız. Biri öldü Taner Bey. Asla ölmemesi gereken biri. Adamın oğlu öldü. Tek oğlu. Sardı galiba. Patlamış mısır da ister misin? Tamam. Üzgünüm ama çok büyük bir belaya girmişsiniz Zeynep Hanım. Bu dediğiniz benim rüyamda başıma gelse uyanmak için kendi kafama sıkarım öyle düşünün. Kaan Londra'da biliyorsunuz. Leyla ile birlikte. Bu sadece size birkaç gün kazandırır, hepsi bu. Emri verenin ben olduğumu öğrenmesinler Taner Bey. Kaan'ı fark etmesinler. Sizden istediğim bu. Aklımda tek bir çözüm var. Suçu başkasının üstüne yıkmak. Ki bu çok büyük bir operasyon. Evet. Sizden tam olarak istediğim bu. Yapabilir misiniz? Karşılığını öderim. Ne olursa. Bütün servetimi, hayatımı, her şeyimi veririm. Yeter ki oğluma dokunmasınlar. Peki sizden her şeyin yarısını istesem, suç da ortak, iş de ortak, her şey de ortak. Siz Kerimoğlu markasını kullanmak istiyorsunuz. Ne olursa dediniz. Bu kaydı polise verirsem ne olur biliyorsun değil mi? Anneni hapse atarlar. Ölene kadar da çıkamaz. Neden? Neden yapıyorsun bunu? Çünkü diyelim ki bir sinek kolunu ısırdı. İlk refleksin onu öldürmek olur değil mi? Çünkü canın yandı. Laf ve bilini bırak. Taner, neden yapıyorsun bunu? Anlamadım. Leyla benim canım ve sen Kerimoğlu benim canımı çok yaktın. O boşanma olmayacak. Sen de ait olduğun yere, evine geri döneceksin. Yapmazsam. Sen bilirsin. Düşün taşın. Annenin özgürlüğü mü yoksa Firuze'nin aşkı mı? Kaan'cığım, canım benim. Sen burada mıydın? Ne oldu?
Hiç. Akşam yemeğe kalsana. Yok anne. İşim var. Biz bu mahalleye taşındığımızda hiçbir şeyimiz yoktu. Yetimhaneden yeni çıkmış, hayata nasıl ve nereden başlayacağını bilmeyen çocuklardık. Firuze, ben, Mehmet. Sen daha kucakta bebektin. Sonra? Sevgiye inandık yeniden. İnsanlara güvenmeyi öğrendik. Bir yere ait olmayı, iyi ve mutlu olmaya inandık. Ama iyi insan olmak, mutlu olmaktan çok daha önemli. Ama bu yaşadıklarımızı düşününce yanlışmış bence. Yok, yanlış değildi. Kimi ceza almayacak kadar doğrudur bu hayatta. Kimi salt çıkarcıdır. Yani kazandıran her şey doğrudur onun için. Hatta çok kazandırıyorsa cezayı da göze alır. Kimi sadece kanunlar için yaşar. Mutlu olmuş, mutsuz olmuş önemsemez. Kimi mahallesi için, kimi ait olduğu gruplar için yaşar. Yeter ki böyle iyi çocuk desinler, sırtını sıvazlasınlar diye her şeyi yapar. Kişiliğini, onurunu, insanlığa dair ne kadar vasfı varsa her şeyi ayaklar altına alır. Hayata kendi gözleriyle, yüreğiyle bakabilen insanlar için yaşamak farklıdır. Çünkü hayata kendi gözleriyle bakanlar, başkasının gözleriyle de bakabilir. Hayat korkmayanlar için zordur ama gerçektir. Başkalarının acısını da anlarlar. Hatta tek bir kişinin hayatını değiştirebilecek olsalar bile denerler. Sen büyüdükçe Ömer, diyecekler ki hiçbir iyilik cezasız kalmaz. Yalan değil. Peki ya insan olmak tam da burada başlıyorsa? İnandığı davadan vazgeçmeyenler için yolun sonu her zaman zaferdir. Bunu unutma Ömerciğim. Keşke doğum günüm olsaydı. Neden? Yıldız kayacağı yok. En azından dilek tutardım. Aa bak bak. Ah, prenses. Gel buraya gel. Çok korkuttun beni. Zeynep söyledi nereye gittiğini. İyi misin? Yorgun. Gel. Ah prenses ah. Sana küçükken neden hiç masal anlatmadım biliyor musun? Oldum olası nefret ettim çünkü. Senin de o masallardaki gibi itaatkar bir prenses olmanı hiç istemedim. Hepsi aptal bir prens tarafından kurtarılmayı bekleyen zavallılar çünkü. Ama sen öyle değilsin. Sen biriciksin. Sen benim prensesimsin. Sen ve ben kendi kaderimize kendimiz yürüdük. Prenses. Yürüdük de ne oldu? Ellerimiz bomboş. Yapayalnızız abi. Yanılıyorsun. Hem de çok yanılıyorsun. Sana dünyaları veremem ama bu hayattaki
en çok istediğin şeyi geri getirebilirim. Kaan'ı. O boşanma olmayacak. Kaan ait olduğu yere, yani sana tıpış tıpış geri gelecek. Göreceksin. Nereden biliyorsun bunu? Nasıl bu kadar eminsin bundan? Kan bağı. Kan bağı öyle lanet bir bağ ki istesen de çözemezsin. Tek çare kesip atmaktır. O da her yiğidin harcı değil. Sen ne yaptın abi? Eskiden kalma bazı tozlu sayfaları araladım diyelim. Annesi. Değil mi? Zeynep anne bir şey yaptı. Sen de annesini Kaan'a karşı koz olarak kullandın. Bingo. Her zaman puzzle'da çok iyiydin. Madem böyle bir gücün vardı, 2 yıldır bu kadar acı çekmeme niye göz yumdun? Kaan'ın kendi isteğiyle dönmeyeceğine ikna olmam biraz zaman aldı diyelim. Hem kabul edelim, böylesi daha romantik olurdu. İkimiz çok benziyoruz biliyor musun? Benim de bazı şeyleri anlamam vakit aldı. Hem de çok fazla vakit aldı. Kesilir. Hani demiştin ya, yaşanmamış aşktan ümit kesilmez diye. Kesilirmiş. Sen Sizi gördüm. Bana bir kere olsun öyle bakabilmesi için var ya, dünyaları verirdim. kimden bahsediyorsun sen? Firuze, Firuze mi? Firuze. Senin sevdiğin benim yoldaşım. Senin kalp ağrın benim sırdaşım. Senin vazgeçemediğin benim dünüm bugünüm. Firuze. Firuze benim geçmişim. Seninse geleceğin. Sen olsun. Mehmet. Mehmet ya. Dost Mehmet. Arkadaş Mehmet. Ama en çok da aşık Mehmet. Onun bir güler yüzü için, saçının bir teli için dünyayı bile yakabilecek kadar aşık Mehmet. Ona söyledin mi Mehmet bunları? Biliyor mu? Daha düne kadar ufacık da olsa bir umudum vardı. Ama artık o da yok. Ben gidiyorum. Ama kalbimin yarısını da burada bırakıyorum. Bu dünyada mutlu olmayı en çok o hak ediyor. Ona iyi bak. Gözüm arkada kalmasın. Eğer bir gün benim için yeniden mümkün bir rüya haline gelirse Firuze, sana söz. Benim yüzümden tek damla gözyaşı dökmeyecek. Öyle olsa iyi olur Kaan Kerimoğlu. Eğer Firuze'nin üzüldüğünü duyarsam başına bela olurum. Sen artık sadece kendi aşkına değil, benim de aşkıma sahip çıkacaksın. Eyvallah. Mehmet. Hakikaten dediği kadar varmışsın. Seni neden bu kadar sevdiğini şimdi daha iyi anlıyorum. Eyvallah. Bana bir söz vermiştin yani. Tertemiz, bembeyaz bir sayfa açıp çıkacaktın karşıma. Ben de sana söz verdim. O gün gelene kadar seni unutmayacağım. Ben senin sözünü unutmadım Kaan. Sen de benimkini unutma olur mu? Kalbimdesin.
Vakti geldi Kaan'cığım. Bu yüzük babamındı. Biz çok zor badireler atlatarak geldik bugünlere. Öyle sanıldığı gibi çok kolay elde etmedik hiçbir şeyi ailecek. Geceye açtık gözümüzü biz. Taşın rengi o yüzden siyah. Canım oğlum, Kaan'ım. Sen benim umudumsun. Geleceğimsin. Bir gün bu taşın rengini sen değiştireceksin. Abi, Ömer, çayı demlemeyi unutmayın. Ben fırına gidiyorum. Bu ne ya? Vedaları sevmem biliyorsunuz. O yüzden hemen sadede geliyorum. Ben gidiyorum. Niyesini, nasılını sormayın. Köklerimi bulduğum vakit yollarımız yine kesişecek elbet. O güne dek hoşça kalın. Abi, Ömer. Buraya gelin çabuk abi. Ne oldu ya? Mehmet Ne olmuş? Ne Mehmet? gitmiş. Sen zahmet etmeseydin ben birazdan gelecektim zaten eve. Abimin zoruyla. Fark eder mi? Etmezdi. Düne kadar. Kaan, ben çocukluğumdan beri çok şey oldum. Abimin prensesi oldum. Okul birincisi oldum. Senin karın oldum. Kerimoğlu oldum. Çok beceremesem de anne oldum. Bir tek Leyla olamadım ama. Bundan böyle artık Leyla olarak devam etmek istiyorum. İmzalamışsın. Uçmak isteyen bir kuşu sonsuza dek kafesinde tutamazsın ki. Bu hayatta en çok mutlu olmayı sen hak ediyorsun. Bu artık aşk olmasa da seni hala gerçekten çok seviyorum. Ama senin de dediğin gibi sevmek bazen vazgeçmektir. Leyla sen... Sen artık acından korkmuyorsun. Onu ertelemiyorsun. Ondan kurtulmaya çalışmıyorsun. Bu çok güzel bir şey. Bugün özgürleşen ben değilim. Bugün özgürleşen sensin. Abim çocukken de blöf yapmaktan çok keyif alıyormuş, biliyor musun? Annem hep böyle anlatırdı. Leyla. Taner bundan sonra seni parmağında oynatmak isteyecektir. Lütfen ona inanma.
Onun gösterdiğine değil, göstermediğine odaklan Leyla lütfen. Aynen öyle. Aynen. Ama ben bunu yapamadım Kaan. Ona kandım çünkü işime geldi. İnanmak istedim çünkü kanmak istedim ona. Her zaman böyle oldu. O yüzden onu suçlamıyorum. Kendimi fark ediyorum. Sana neden aşık oldum biliyor musun? Bir gün onun karşısında dimdik durabilecek bir tek sen vardın çünkü. Kaybedecek onca şeyi olmasına rağmen hiçbir şeyi kaybetmekten korkmayan bir tek sen vardın. Bunu neden yapıyorsun? İyilerin kazanacağına inanmak istiyorum çünkü. Başka türlü kendimi bulamayacağım. Çok mutlu ol Kaan, olur mu? Kendine çok dikkat et. Hoşça kal. Zeytinyağlı yiyemem aman. Basmada fistan giyemem aman. Basmada fistan giyemem aman. Lan çok oldu ya. Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman. Ben efendim diyemem aman. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? He? Cehennem zebanisi gibi orada dikilmiş. Beni mi dikizliyorsun? Açsana şunu. Bu yaptığın çok adice. Bu yaptığın çok çiğ. Aklını mı kaybettin sen? Ne haber Taner? Sonumuz böyle mi olacaktı demekten alamıyorum kendimi. Bu yaptığın çok aşağılık. Ben bile bu kadar düşmezdim. Herkesin düşme seviyesi farklı tabii. Gerçekten. Sen ne kadar düşersin Taner? Yeter bu saçmalık. Tepemin tası atmaya başladı. Fazla uzatma. Çıkar beni buradan. Aç şunu. Kafayı mı yedin sen? Kafayı mı yedin? Peki ben öldüm diyelim. Sana ne olacak? Ha? Evde bu kadar hizmetli falan var. Hepsini gönderdim. Annem yok. Leyla zaten seni, beni, bu evi, her şeyi terk etti. Yalan söylüyorsun. Onun için yaptığım onca şeyden... Dur. Şimdi konumuz Leyla değil. Konumuz annem. Sen şimdi anlat bakalım. Annemi o yalana nasıl inandırdın? Nasıl inandırdın? Gözlerimle izledin. Kadın kendi anlattı. Kulaklarımla duydum be adam. Ben annemin inandığı şeyleri duydum. Yani daha doğrusu senin inandırdıklarını. He. Komplo teorisi diyorsun. Severim. Ama şu anda hiç yeri değil. Ha, kendimi iyi hissetmiyorum. Aç şunu, çıkar beni buradan. Ben de kendimi iyi hissetmiyorum Taner.
Yani senin işimize, ailemize çöreklenip bir de her an beni tehdit etmen beni gerçekten çok rahatsız ediyor. Gerçekten. Yani ben de kendimi iyi hissetmiyorum. O yüzden çok iyi anlayabiliyorum seni. Sen şu an ne yaptığının farkında mısın? Anneni küçümsüyorsun. O böyle bir oyuna gelmez. Her insanın bir zayıf noktası var Taner. Sen de onu gafil avladın. Pekala Einstein. Oyunumu anladın. Peki anlat bakalım nasıl yapmışım da böyle olmuş. Biz de öğrenelim. Tamam. Anlatayım ben sana. Biz Leyla'yla üniversitedeyken... Ben bu arada anlatıyorum ama senin vaktin var değil mi? Yani iyisin orada. Ha? Neyse. Biz Leyla'yla üniversitedeyken bu Kerimoğlu varlıkları senin ilgini çekti. Tabii başta da yalnız güzel bir kadın. Zeynep Kerimoğlu. Ben vaktidir dedin değil mi? Beni gözünde fazla büyütüyorsun. Hayır. Hayır. Ben sana senin nasıl bir çakal olduğunu anlatıyorum. Annemi o belaya bulaştırdın. Sonra da onun kurtarıcısı oldun değil mi Taner? Annem kendi ayaklarıyla gelip senden yardım istedi. Sen de ondan ne istiyorsan tek aldın. Gelmeseydi. Mafyanın oğlunu sen öldürdün. Anneme yardım etme bahanesiyle onu o kirli işlere sokan mafyanın arkasındaki de sendin. Ben sana yardım ederim diyenin arkasındaki de. Yani tez de sendin, antitez de sendin. Değil mi Taner? Baya komplo teorisi bu. Aman dikkat et. Pek çok akıl hastalığı bu komplo teorilerini saranlarda ortaya çıkıyor. Yol yakınken çek kurtar kendini derim. O mafya bozuntusunun oğlunu sen öldürdün Taner. Ve bu dünyada annemin en değerli varlığı oğluydu. Sen de beni pazarlık malzemesi olarak kullandın. Ne istiyorsun sen benden? İtiraf etmeni. Kara Hasan ve ailesinin oğlunu ben öldürdüm. Seni kaybetmemek için annen her şeyini bana verdi. Her şeyine ortak olmama izin verdi. Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Tamam. Gel. Kalk hadi kalk. Kalk ölüp gideceğim oralarda. Bak. Dinle. Kara Hasan ailesinin oğlunu ben öldürdüm. Seni kaybetmemek için annen her şeyini bana verdi. Bunu kullanamazsın ki. İşkence altında aldığın itiraf bir yaramaz. Olsun. Beni aydınlatsın yeter. En azından sen son nefesini verene kadar seni benden uzak tutar. O kadar mı yani? Savcılığa falan gitmeyecek misin? Canım savcılık falan yok. Siz annemle birbirinize maruz kalmayı hak ediyorsunuz. Ben ne kadar kötülük yaparsam yapayım, kötü olamam. Niye? Çünkü haklıyım. Senin gibi 4 nesildir Cumhuriyet balosuna davet edilen bir ailenin çocuğu olarak doğmadım ben. Ben pisliğin ortasına doğdum. Benim babam mafyanın ayak işlerini yapan bir tetikçiydi. Onlar için öldü. Onlar yüzünden. Başsağlığı dilemeye geldiklerinde adını bile söyleyemediler.
Çünkü bilmiyorlardı. Ya dünya adil bir yer değil yavru Kerimoğlu. Adil olmadığı için de senin şu zenginler kulübü benim geçmişimi bir türlü unutmuyor. Unutturmuyorlar da. Beni o kulübe bir türlü almak istemediler. Niye biliyor musun? Çünkü o kulübün müdavimleri cinayetleri başkalarına işletirler. Bense canını alacağım adamın gözlerinin içine bakarım. Bunu sevmiyorlar. Bunların ödleri kopuyor. Bu benim umurumda mı? Hayır. İşte annen de onlardan biri. Sen Taner kimseyi gözünün içine bakarak vuramazsın. Sen birini vurabilmen için hele ki gözlerine baka baka o etrafında senin adamların olması gerekiyor. Ben hiç kandırma boşuna kendini ama güzel hikaye, sevdim. Burada kimse yok. Sık. Hadi. Bak burada kimse yok. Ben senin gözünün içine bakıyorum. Hadi bak. Ömer sık. Bak gözümün içine de bakıyorsun. Sık. Hadi. Oğlum beni zorlama beni. Sık. Sık. Kardeşim bir gün bana gelip de abi ben artık o adamı sevmiyorum dediğinde o da olacak. İyi dedi bana bunu kardeşin. Hem de gözümün içine baka baka söyledi. O da tamam. Kaan. Yalan söylüyorsun. Benimle oynama Kaan. Yalan söylüyorsun. Hadi Taner. Hadi. Neler sıkacak mısın, sıkmayacak mısın? Sayayım ister misin biriye? Ha? Oğlum beni zorlama. Bak gözünün içine bakıyorum, burada kimse yok. Hadi. Gel lan buraya nereye gidiyorsun? Temelli mi gitti? Bir şey söylemedi. Peki ya Kaan? Onun kolay kolay bu eve geleceğini sanmıyorum artık. Ne kadar sessiz. Bir de beni bu evden göndermek istiyordu. Yalnız kurtlara.
Nasıl oralar? Alışabildin mi? Sağ olsunlar. İlk günden beri yabancılık çekmeyeyim, kendimi yalnız hissetmeyeyim diye etrafımda dört dönüyorlar. Çiğdemciğim, bir eksiğin, bir isteğin var mı? Hayır öğretmenim, her şeyim var. Hatta hayalini bile kuramadığım şeylere sahip oldum ben orada. Mesela sabahları günaydın diyorlar. Birlikte yemek yiyoruz. Hastalansam, en ufak ateşim çıksa hemen endişeleniyorlar. Ben orada gerçekten çok mutluyum. Abi hadi söyle. Biz sevgi evine başvurduk. Hafta sonları bizde kalabilmen için. Biz Muhsin Baba'da kalacağız abimle. Sen geldiğinde siz de ablamla eğlenirsiniz. Firuze abla. Firuze abla, Efendim ama bir şey mi istedin? senin de iyi olmanı istiyorum. Güler yüzün, neşen olmayınca eksik kalıyor bu masa. Merhaba. Merhaba. Kaan ben. Kaan Kerimoğlu. Soyadıma aldanmayın soyadıma. İşimden istifa edeli yaklaşık 3 ay oluyor. Yani hala iş arıyorum ama arkasında durabileceğim bir iş bulana kadar aramaya devam. Ha bu arada bekarım. Kaan. Firuze. Ben sana geldim. Tüm gerçekliğimle. Kal dersen kalırım. İstemezsen bir daha karşına çıkmam, karar senin. Gitme. Benimle kal. Tüm gerçekliğine gitme. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.